Väikesed naised ja stuudio Tote tantsukool. Let's pretend we're riding on a kite. Let's imagine we're flying through the air. We'll ascend until we're out of sight. Light as paper, we'll soar. Let's be wild up high above the sand. Feel the wind. Enjoy the view and Neverland, floating far from the shore. Some things are meant to be, the tide turning endlessly, the way it takes hold of me. Suur aplaus stuudio Tote tantsijatele. Siinkohal pean välja tooma, et imeline töö kostüümidega. Mulle väga meeldivad need kostüümid. Ma ei tea, kellele seda au saab anda, aga suurepärane töö. Teine koht kuulub Lyrical Dance. Noored 1. Väikesed naised stuudio Tote!